Sub-zonal level publicity awareness program, 1 day capacity building training, farmers under NLM. Animal Resource Development Department, Tulashikhar Block এই আয়োজন করেছে। তো আজকের অনুষ্ঠানের উদ্বোধক মাননীয় খোয়াই জোনের চেয়ারপারসন বিশু দেববর্মা, sub-zonal vice chairman honourable Khagesh Debbarma, zonal ZDO বাঙালটিকা ধার্নক মহোদয় এবং এখানকার তুলাসীগড়ের veterinary officer doctor নির্ময় বর্মা মহোদয় এবং আপনারা এসছেন আজকে, norok jara phainai rok, norokno khapangni hamjakma tei chibai yapharo. Norokno salsa bai borok bwswk tamo phwrwngnai ang abole saimanliya, chwng saltham phwrwngo, saltham phwrwngmani pore chini farm rok chwng phunugo, tok rimani farm phunugo, wak rimani farm bo, norok chini wak kotor kotor tongo, tok bo rijak tongo, prai chini 6-7 hajar tok rijak. Protek dino chini 1400 tok twi chini Belbari chini ADC ni farm o 1400 tok twi protek dino. A farm rokno chwng yak bai, mane mwkhang daba simi norokno phunugo borokno. Tongmung norok obo hai khe chini zonal chairman tongo, vice chairman tongo, chini ZDO sahab tongo. Tongmungno obo hai khe norok Belbari, chini aro ARDD department ni ADC thangwi Belbari o thangwi norok jodi obo hai excursion visit khai nainani swrwngnani muchungo hwnkhe chwng alada obo hai khe kaisa bebosta bo khai rwi mano. Bebosta bo khai rwi mano norokno jara kubui kubui no wak rina muchungo, tok rina muchungo, kaham khe sina muchungo. Hwnkhe chini aro tok twi si chini manoniyo mukhyamantri Biplab Kumar Deb chini aro tok twi si chao. Chini aro phai si boni PG rok phai paina phai Belbari ni tok twi farm ni poultry tok twi. Aswk khe chini aro best production ebong quality production wng tongo. Hwnkhe chwng bai khainai sabo Tiprasa rok. O twi rinai rok, ada rinai rok, nainai rok, vaccine rinai rok joto Tiprasa rok. Chwng aro joto no aro society khe khai rikha. Hingke ang muchungmani hingke abo hai society, livestock ni kaisa farm hai society chwng aro 150, totally 100-150 jon Tiprasa rokno engage khai rwo. Horti, agri, ARDD, fishery, forest, obo hai khe chwng ek loge khe khaiwi chwng kaisa kotor khe kaisa project khai rwo. Abo norok ni wngnai, norok no abo committee, norok no abo naikani khainai, chwng just import khai rwo, norok no ri rinai, wak nangkhe wak, tok nangkhe tok, pun nangkhe pun, mwkhwtwng kai rinai, thaichuk thaipung kai rinai, fishery khai rinai, obo hai khe chwng khai rwo asset norok ni. Aroni ja income phainai norok ni wngnai. Zonal level ni program paikha, wak ni, pun ni bo paikha, tabuk hinkhe tok bai takhum ni wngwi tongo. Hinkhe aboni loge loge chwng bahai khe ADC proshasonni hoite jeswk rang phaio chini, a rang bai khe norokno chwng beneficiary khai mannai, abono bo chatiyo. Kintu wak tok takhum to chwng jotono rio. Chini siri sitini simi no chwng nogo, Tiprasa rokni nogo wak, pun, musuk, takhum jotoni nogo tongo. Kwrwi hinmani keboni nok se kwrwi. Kisa gana wngkha, dalan tangkha, town rogo tong, borokni hwnkhe kwrwi. Kintu para o jotoni no tongo. Kok hinkhe tabuk chini uansukmung khe tamo chatrok, phalrok, hairok bai no chwng tabuk choliliya. Tok rikhe tani chatrok, mwkhwtwng khe bo chatrok, o chatrok, mandrok, tongdrok, o hairokni chwng ma yakarnani nangnai. Thaini purisa bai se bui hinkhe khe buini dopha ni lama o kinaro se khe achugwi phalwi tongo. Thaini puri ba soroi soroi tei dino. Abo phalwi kwlang thangwi chini borok hwnkhe sogwi phano wak ni khe tum rwkhai nini, to phano phaliya. Chini borok hwnkhe rang bahai khe phainai, rang bahai khe khanai. Chini borok siyani bagwi chwng tabuk rang puisano belai beyal khlaio. Ani ang kaisa experience ni kok ma sasinai. Ang jokhon MBB college o English honours nai poro, 2099, ai 1999, 2002 o ani English honours paio. Aphuru ani loge khoroksa ani classmate tongmani. One day. Phungo khe bo tamo khai potrika se buini aro khitano. Potrika bago. Phung phungo khe cycle bai potrika bago. Ani animal, mal mata, posu pakhi rokni bo sak hamya wngo. Borokni bo osuk bisuk wngo. Taklai lok nai wak thwiwi mano. Tiprasa amchaio lok joto. Tamoni bagwi borokni bahai no ruk phaio. Hinkhe chwng wak ruk wngwi thwijagwi tongo, tok ruk wngwi thwijagwi tongo, abono bahai khe katinai. Aboni bagwi chwng sina nango. Aboni bagwi chini swrwngmung nango. Ang sinaidi 18 bosor sangbadik khai khaikha. Tabuk 18 bosor sangbadik ang khaimani kwtal, ani abo line no alada. Tabuk ADC prosasono phaiwi o line alada, tabuk kwtal khe ma swngo. Kok sanani ma swngo, sorkari prosasonni samung ma hwnwi, even agriculture tei ARDD department no chwng norokno taibo bahai khe chubai mannani bagwi ang tabuk Bangladesh o bahaino thangwi tongo. Bangladesh o borok bahai khe musuk, tok, pondri, bahai khe ah jaga o krishi, bo krishi khaiwi chini bai Bangladesh ni similarity tongo motamoti, Lenu, Khowai amchai rok, o soman jaga rogo Bangladesh o thangwi bo manwi kai khe o swkango norok nukbai khna social media o. Khajuri bwthai. Osuk osuk khajuri kotor der mas, der bosor bai se thaio. A khajuri KG o 800 taka. Kaisa buphango 45 KG rok, kaisa kongkogo chini no, bedege chini no 45 KG thaio. Der bosoro. Hingke amhai rok kai khe chwng bahai no bini ganda rok kheto ganda kai khe kwbang bwthai mankha, chwng bo rang puisa aje manai de. Omo hai bagwi ei swrwngmung thakya chini, aboni bagwi chwng bahaino tabuk swrwngnani bagwi thangwi tongo. Aboni poribo chwng tei kaisa jaga thangnai hinwi tongo tabuk. Abo wngkha chini hani mwkhang solnai jaga China o, aro bo chini kwbangma food processing tongo. O wak bahan mosdeng no karan khai kisiya, karan khai chwng bahai khe a wak bahan mosdeng ni flavor no tubuwi phataro export khai man. Aboni bagwi bo ang tabuk belai khe chatogwi tongo. Karon wak bahan ani phataro tongnai England, America rogo tongnai, France rogo tongnai rokno ang charwi naikha, borok bai khub thokjago. Packet khe rohordi rok hinwi tabuk phone rok, mail rok khai chwng rohorwi maya. Abono bahai khe dry process khe chwng bazar khai mankha khe chini wak teibo dam wngnai, teibo production wngnai, chini Tiprasa bai se wak riknai bai chini Tiprasa bai yakung bachai mannai. Oboni bagwi chwng tabuk belai kheno chatogwi. 50,000 samsire chini bank balance chwng mankha chao, mankha chao, wak khorok pai khe horsa bising sring. Sersa pai khe o horni bising sring. Bui hinkhe khe kisisa paio. Abono thegwi chao. Kasui nango. Hingke chini aboni bagwino chwng ang samani kok hwnkhe uansukmung ma swlai sinai. Chadrok rima bai wngglak, phaldrok rima bai wngglak, chamani bara se chwng phalna nangnai, tongmani bara se chwng tabuk ajimung khainani nangnai. Aboni bagwino tabuk sorkar chini Pradhan Mantri phano hindi, Mukhyamantri phano hindi, chwng bo haino belai kheno chwng chatogwi tongo, bahai khe chwng Double income khaiman chini krishok rokno, chini beneficiary rok bahai khe double income khaiman. Aboni chwng chati. Wak bo haino, wak chwng nok rogo rimani wak rok, tok rok, ode erba aswk, aswk erya. Hinkhe chwng tabuk ernai jat wak si naituk naitugwi chwng ma rinai. Aboni bagwi chini farm tongo. Farm o norok application rwkha khe chini Belbari farm rogo chwng wak phalo. Wak chara kaham phalo bwswk. Kaisa bo musuk ni salangkha, Rajya Sarkar hinkhe 504 taka ni bisingo 15 taka se borok omo khaio. Chwng ADC haphang le o 504 taka ni bisingo joto rang ribai se norok no se tei 200 taka kiphil rwo, abo khe tamo artificial insemination. Musuk no barinani hinkhe tamo chwla nangya, injection rwi se baro, abo bo chwla bai khainai bwrwi de khainai nini ichha. Dudh man rinani bagwi. O hairok khainani bagwi chwng ulta se chwng rang se rwo, beneficiary no rang se tei pocket o dai rwo, nwng ri khaimani hai. Hinkhe sari no hinkhe bo buini dukano tongo. Salo 25 taka se mano bo abo, buini dukano tongo. O omo suda, manwi rok dukani tikhlai rwo. O hai khe se boni aswk khe bank balance, aphuru se boni 2-2.5 lakh bank balance. Buma bupha kebo kwrwi, saichung nok bara tongo. Obo hai khe bo poriwi tabuk o TCS grade 1 pass wngwi tabuk bo officer se ani bondhu. Nwng uansugwi nai di. Hinkhe.